Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota obbolaawwan koo akkam jirtu akkam naa ooltan baga Rabbiin isin gahe. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa jaalatamaa guyyaa kabajamaa guyyaa jumaa kan hunda keenya nu gahe. Inshaallah khairii guyyaan kun qabu Rabbi hunda keenya nu haa waffaqu, sharri isaa immoo Rabbi najaa nu haa baasu. Kadu'eef Rabbi rahmataa godhu, ka jiru bira immoo Rabbi nuuf haa dhaabatu. Rabbiin salaata keenya, du'aa keenya, zikrii keenya nurraa haa qeebalu. Guyyaan kun guyyaa milkiitii du'aa godhaa keessattuu asrii kan booda sirriitti du'aa godhaa Rabbi kadhaa. Obbolaawwan keenya manadhaa Suudi Arabiyaa keessa dararamaa jiranus Rabbi furmaata isaanii haa fidu. Rabbiidhaa san keessaa isaan baasee nagaan gammachuu marsaatti isaan galchu inshaallah. Wallaahi hedduu qalbiin nu cabennaa isaan laallu. Hundi keessanuu bakkum jirtanutti biyyum jirtanutti du'aa godhaa fi Rabbi furmaata isaaniif haa fidu inshaallah. Mootummaa kana ka biyya keenyas ka biyya kanas Rabbi haa laaffisuu fi Rabbi furmaata isaanii haa fidu. Murteen furmaan harka Rabbii jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan dadhabeen qabu ingaa inshaallah furmaata nuuf haa fidu. Wallaahi hedduu qalbiin nu cabee du'aa godhaa fi keessaniifis maatii keessaniifis inshaallah. Rabbi nu haa milkeessu hunda keenya. Warri ilmoo qabdan ilmoo keessanii, warri haaliin keessan hagaraa isin jalaa deemes du'aa hin jettaniin hin raafatinaa, du'aa isinirra barbaadu. Haaliin keenya warra jirus warra du'eessii du'aa nurra barbaada. Du'aa yaa goonu inshaallah bakkum jirutti hundi keenya du'aa dhuga baadati. فإذا سألك عبادي فإني أني قريب جد ربين. والله يرو بربون نكون كذا ونجون جرا جد ربيني. كنافو ربين دعاء كي جنورا كي بلو ورا كذا تياركتو ربين وهاكودو ربين وعمل كيسون ونسرو دنيا والآخرة. ربين نما دنيا كنرا عمري إرتو جراتي. إدمي ساكي رتفيتي دنيا خراتي ملكا وربين وهاكودو. Warra umrii dheeratee ardii kanatti fasaada waan Rabbi dallasiisu waan Rabbiin jaalanii hojjetee umrii ture ardii kana balleessu Rabbiin hin godhin. Warra ardii kanarratti shakimii ta'u Rabbiin hin godhin. Inshaallah Rabbiin keenya wayiifuu bineensarraa adda nu godhee sammuu nu kennee aqilii nu kennee wamaa khalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduun jedhe Rabbiin. Nama ta'e jinnis ta'e Rabbiin أنا أبدا في ملء أنا أكبر في ملء أنا فبتم في ملء وأمبراتي نوم نجد إن شاء الله نما ربي إن شاء الله ربي في أبدي ربي وفي كبري ربي تكجدت باسي ثم أبدي سaf سيودي إن شاء الله أجري أركض ربي نواقد أنت كنيا ربي تودر رتجن وأدابو ورا تويدا كنكي كاسا معنا سابرت فيدم ربي نواتايس إن شاء الله ربي نوامل كيس wallaalaa keenya Rabbiin nuuf haa beeskisu. Beekaa keenya immoo Rabbiin nu haa bulchu. Nullee warra beekaa keenya jala deemee ulamoota keenya jala deemee isaanirraa faayidaa argatu Rabbiin nu haa godhu. Ulamoota keenya bakka jiranutti Rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu. Riskii isaanii nu haa bal'isu. Urjiiwwan keenya qarooja keenya Rabbiin nama isaanirraa waa faamee waa baratee dunyaa karaatti milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. Warra gurra tokkoon dhaga'ee gurra tokkoon kan dhaqu Rabbiin hin godhini. Haa jajjabaannu bakkum jirrutti diinii keenya irratti. Diinii keenya cimnee qarriffaan qabachuun dirqama keenya. Innaa inshaallah toodi irratti Rabbi kan nu haa dhaabu. Warra toodi irratti umrii isaa fixee toodi kan irratti du'u Rabbi nu haa godhu. Wallaahi Rabbiin shirkii xiqqaa guddaarraa nu haa tisku. Shirkii dhokatee nama seenu. Shirkii mul'ataa dhokataarraa Rabbi najaa nu haa baasu. Riyaana harkara Rabbi najaa nu haa baasu. Warra wal mararfatee warra waan qabne yaadatee waliif du'aa godhee walirraa harkatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu rakkisin dunyaa wal aakiraa. Dhukkuba qalbii dhukkuba jismii Rabbi najaa nu haa baasu. Wallaahi alhamdulillah laafiyaa. Tu'aafiyaa dhumni maa Rabbi nu kenne kana. Niimaa Rabbiin qaama keenya kanarratti nurratti bichaa walee bichaa ta'u ilaallee wallaahi hassaabnee ittiin baanu. Alhamdulillah mee alhamdulillah ya bakkum jirtanutti. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Saatii kana meeqa yoona cinqirra jira Rabbi cinqirra hundumaa islaamaa haa baasu. Kan amantii qabus kan amantii hin qabne Rabbi cinqirra hundumaa yoo haa baasu. Tuun rakkatiin kanaaf yaa dhabe Rabbiin haa fi haasaa deebisuuf. Kaduu Rabbi rahmataa godhuuf
kan cinqirra jiru immoo cinqirra rabbiin isaa furu, kan yoona cineensurra jirtu rabbi isii haa furu. Wallah addunyaan kun fitinaadhumaan guutamte. Rabbi fitinaa addunyaa karaa najaa nu haa baasu. Rabbi keessin jaaladha. Nabii keenyatti rahmata buusu guddisaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahi zikri godhaa, du'aa godhaa, qalbiin keenya hin jiiti. Quraana rabbiis qaraa, suuratul Kahf warra rabbiin isinii laaffisee qaraa inshallah. Rabbiin isin haa milkeessu, rabbi isin haa nassiru dunyaa wal aakiraa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Rabbi jechuun dhaggeessin jaalladha isin kabaja.